Илсур, тапшыруу көптен башланды. Уф, нишләптер килеп сыкмай. Ниме келип сыкмай? Бер тынала китап укып бетәйем дигәнем, булмай. Кисә Зөлфия ошо китапты бер тынала укып беттем дигәнем. Хин. Бер тынала оқу, ул тил арала дигәнде аңлата. Буны туранан-тура аңларга ярамай. Бұл бит фразеологизм. Фразеологизм. Ахин Зөлфия. Шулай итеп без байтуш тапшыруын башлайбыз. Biz devam итәбез. Biz ol Типһә Тимер Өҙөрҙә Илгиз һәм татлы телле Илсур. Һәм без бүген... Эй, туҡта. Нишләп һин типһәң хатта Тимер Өҙөлә, ә мин татлы телле Илсуру? Сөнки без бүген фразеологизмдар тураһында һөйләшәбез. Тағы ла шул фразеологизмдармы? Әйе. Нимә, уларһыҙ хәҙер тапшырыуҙы ла алып барып булмаймыны? Юҡ шул. Сөнки фразеологизмдарһыҙ һине тишек кәмәгә ултыртып та, кәкре ҡайынға терәтеп тә булмаясаҡ. Ысынмы? Әлбиттә. Ә миңә был ағасты оҙаҡ терәп торорғамы? О, ғәфү ит. Ярай, күҙ бутҡаһы бешереп торғансы, әйҙәгеҙ, көләмәстәр ҡарап алайыҡ. Yılmaz, nima buldu? Ағай менән ял көне баҡсаға алғайныҡ, шунда һағыла килде лә ултырҙы. Шунан тешләнеме? Юҡ, өлгөрмәне. Ағай көрәк менән һуғып үлтерҙе. Әсәй, иртәгә мәктәптә атай-әсәйләр йыйылышы була. Бараһыңмы? Юк, бармайым. Нимәгә? Беләмен, ул һеҙҙең йыйылыштарығыҙҙы. Мин ул аҡсаға мусорға барып ҡайтам. Ибет. Әйҙә. Алло, сәлам. Сәлам, Нурбулат. Ә һин бүген нимә эшләнең? Бүген универға бардым, унан бассейнға барып килдем. Әле мына өйгә ҡайтып барам. Ә мин уйлағайным, һин мине һағынғанһыңдыр тип. Шул дөрөҫ япты онтам да ҡуям. Илгиз, һин беләһеңме ҡасан ҡыҙыл ҡар яуыр икәнен? Әллә инде һауа торышын ҡараманым. Мин әсәйҙән ҡасан миңә скутер алаһығыҙ тиһәм, гел генә ҡыҙыл ҡар яуғас тип яуаплай. Тимәк, бер ҡасан да алмаясаҡтар. Нишләп? Ысын. Ул һинең тикрегеңде төшөрмәҫ өсөн генә шулай тип әйтә. Нимә? Нинди кикерек? Кил әле бында. Дуҫтар, мин мынан табан ялтыратайым, өләгә ятыу, ә һеҙ көләмәстәр ҡара тороғоҙ. Ҡарай Ләғлә, ҡасынан бирле тотойошомды бейергә өйрәтәм, ошолай итеп. Тут. Ә ул бейемәй, алйот. Инсаф, ә һин ысынлап та уны алйот тип уйлайһың. Тәк, Искәндәр, ниңә дәресеңде әҙерләмәй компьютерға ултыраһың? Эшләнем бит инде. Улай булғас, хәҙер тикшерәм. Рәсәйҙә иң беренсе осоусы ҡатын-ҡыҙ. Мәскәй бей. Мәскәй бей.
Әсе, әкім консерватор. Консервалар эшләгән кешеме? Алып бараһың мәллә? Консерватор ул. Консерваторияла укып йөрүсе кеше. Аңланыңмы? Эйе. Кара тиргә баттым. Илсурды күрмәнегезме ул? Нимә сәсләрең үрә торды? Күзендә дүрт булган хатта. Усынмы? Фразеологизм. Кара нинди китап таптым. Ого! Фразеологизмдар хүзлеге. Көне буе кәкре каенга терәлеп тормас өчен, елдар буе кызыл кар яуганын көтүп йөрмәс өчен, бары тик ошо китапты гына укып сыгыр кирәк булган. Ә кайдан алдың? Редакторларның бүлмәһеннән. Димәк, аюмайны һөрттең. Юк, һин нимә? Тапшырдан кабат апарып урынына һалам. Укып сыгам да һинең танауыңа сиртәм. Мин һинән күбрәк белгәс, исең көтөрдәп киттеме? Иптәштәр. Кем фразеологизмдарды белмәй тагы? Эш көтөрдәү. Ул көнләшү була. Был китапты укып сыгырга бөтәһенә дә тәкъдим итәм. Һине тәнәфестә кыйырһыталармы? Туҡмайҙармы? Тос йоҙроҡ агентствоя тәҡдим итә. Бер тәнәфеслек ағай. Мөрәжәғәт итегеҙ. Әсәй, беләһеңме? Ашаганда һөйләшмәйҙәр. Насей, тегенде. Әйттем бит, өҫтәл артында һөйләшмәйҙәр. Аҙаҡ әйтерһең. Искәндәр. Нимә әйтергә теләгәйнең? Тыңлайым. Әсәй, һин атайҙың күлмәгеңдә үтекте һүндермәй ҡалдырғанһың. Так, туңдырманы кем ашаны? Белмәйем, мин түгел. Таң ашығың киләме? Эйе. Әйеме? Әйеме? Достар, әгәр фразеологизмдарды туранан-тура аңлаһак, бына нимә булыр ине? Мәсәлән, битем яна. Әлбиттә безнең битебез янмай. Без моны битебез кызарганда әйтәбез. Шак каттым. Илсур, һин нимә? Шаяра ул. Безне аптыраганда шак каттым тибез. Бер ҡолаҡтан инде, икенсеһенән сыҡты. Димәк, бер нимә лә аңламаны. Илгизнең йыш ҡына бер ҡолаҡтан инә, икенсеһенән сыға ул. Үҙеңде бел. Ә бына был үҙ-үҙең менән көрәшеү. Быны инде барыбыҙ да белә. Без һәр иртә үҙ-үҙебеҙ менән көрәшеп үткәрәбеҙ. Мәктәпкә барырғамы, әллә тәмле төштәр күрергәме? Һәм иң йыш ҡулланылғаны башым әйләнә. Быны аңлатырға ла кәрәкмәйҙер. Алмас, мин нимә уйларға ла белмәйем бөгөн. Нимә булды? Бөгөн мәктәпкә килгәндә юлымда ҡара бесәй ҡыйҙы. Тапҡаның ҡайғы. Нисек ҡайғырмаҫҡа? Ул бит үтте лә, кире әйләнеп китте. Менә мин хәҙер баш ватам. Ул әллә икеләтә ҡыйҙы, әллә кире уйланды. Әсәй,
Наил менен уйнарга чыгайын эле. Юк, ярамай. Наил ул насар малай. Атырайбы, мен уну сыгып тукмайм. Тапшырубыз адагын ала етті. Достар, бүгінгі байтусты бір тындағана қарап бүттігізме? Юк икән, тагы да карап чыгырга тәкъдим итәбез. Тәрәнерәк итеп тын алабыз да бәйләнештә безнең төркемгә инеп карайбыз. Хошыгыз! Киләһе осрашканга тиклем. Йомп. Альпинистка ни кәрәк, Артылырга ур кәрәк, игенсегә ни кәрәк, ашлык туңыр ер кәрәк, әсәйләргә ни кәрәк, белемле улдар кәрәк. атайдарга ни кәрәк, таудай баһадир кәрәк. Әбездең үҙебеҙгә яшь буынға ни кәрәк, ылласында егеттәргә йыһан киңлеге кәрәк, күңелле дәрә уйынға ни етмәй һуң кем кәрәк. Йылгыр, өлгөн, бөтмө, откар, шәп байтус кәрәк.